Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله إن الحمد لله إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أورو عنوان خطبة إن شاء الله سر موضوعك اگر غمك همك تهبي عزيزيك تهبي درد درماني أو غم همك. خدای تبارك وتعالى القرآن البيجيد ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. سبحان الله. مركز متوات خبيثة ذكري. بالخبز خدای تبارك وتعالى القرآن البيجيد ومن أعرض عن ذكري وإن له معيشة ضنكا. معيشة إيش؟ معيشة ضنكا ونبعثه يوم القيامة أعمى. خدا تبارك وتعالى بيجي هر كس للذكر من غافل بيت جيانك طال فرق بدردسري ده. Jiyanekî tal pir bi derdeserî ye. Îcar çi ew jiyana jiyana madî ye, çi jiyana aîlî ye, çi jiyana sihetê ye. Berê xwe bidê ke daîyekî îslamî welhemdulillah cara dî ji me yê gote Xwedayê zêdetir li sê 4000 nefera ser destê me kiriye bisilman li wan qeşe, doktor, telebe, feqîr, jin, mêr li zor welata ez ê geriyan ve bo xatira xizmeta wê dînê. Berê xwe bide hera welatê wekî Swêdê, hera welatê wekî Amerîka, hera welatê wekî Danîmarkê ku edalet tê de ye, ku welatekî xweş e. Hemû xizmeta însanayê tê de heye. Heçî tu bibêje ewan malê dewleta xwe, mal û milkê welatê xwe yê kiriye xizmeta bisilmanan. Bes bo cahilê wan dê 40 20 nefer 30 nefer nav xabata li Swêdê pêk we dê jehrê xwendê xwe xwe kuştin. Li çi kêm e? Li ciwaniyê eşşerembillah Xwedayê ciwanî besê da awa. Li malê dinyayê, li temîna jiyanê, li sihetekî baş, baştirîn doktor, baştirîn xestexane ve bo kavira cimaê xwe dikujin. Çunkî zikrê Xwedê tu dil danî wan. Şeytan li ser wan bîte museytir. Ve li ber hindê Xudayê Tebarek ve Teala dibêjî Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Ew ayete bo Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Allah. Sala huzn Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib ku piştgiriyê Peygamber bû li Dîney. Dibe Ebu Talib kes neşiya Peygamber eziyet kir lê de diya cunab de kir. Ebu Talib emrê Xwedê kir. Em neşên bêjî Xwedê lê xweş bî çunkî Musulman ne. Ve her wiha Xedîce xêzana we ew ye jina Musulman ha. Ku mêrê wê wekî li Herayê li mizgewtê hate xwarê li çiyayê got ya Xedîce Xwedayê gote tu pêxemberê min î. Negot kuro tu duhut ya min dabû. Tu tacir î. Tu sto bûye pêxember. Got eşhedû en la ilahe illallah û eşhedû enneke Resulullah. Got re'sen taata mêrê xwe kir. Li ber hindê Xwedayê Tebareke Teala Cibrîl tinar got ya bêje Muhemmedê silavêt min li Xedîceyê ye. Ew rojinêt Musulman çenda Xuda ne'letî lê kir. İnşallah li wê mentiqê jinên me zor baş in. Çi ca Xuda ne'letî lê nake. Xuda dê silavê xwe bi wan jî têne. Ew ye jina Musulman ku Xuda silavê xwe bi wê nêrî û tebeqê heftê esmanan e. Ew ê jî emrê Xwedê kir. Ve her wiha wehy nehat. Ayetên Qur'anê êdî nehatin. Jina Ebû Leheb, jina mamê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem digote ya Muhammed kanê ew sahirê ku tatin ew sihir bo te tînan ve bo nahên noke. Ve nav lênan sennetul huzn. Ve Xudayê tebareke ve teala ayete bo Pêxember hinar. Fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra. Du cara Xuda got ya Muhammed tu ge nexweşiyê ez dê xweşiyê bo te hinerim. Tu ge nexweşiyê xweşî dê yo te hebe. Bes debî sebir bike. Xudayê tebarek ve teala çend nasihet li pêxemberê kiriye. Gote fe îza feraxte fansab. Allah. Gote ya Muhammed tu kî tu şola xwe yan lostinê xilas bûyî. Rawesta, musteqîm rawesta, taetê min bike. Fe îza feraxte fansab. Ve îlâ rabbike farghab. Allah. Gote ya Muhammed, li paşî ew xweşiyane ez ê nexweşiya xweşî hemî dê bo te keme xweşî û paşî wê rojê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nexweşî jiyana xwe nedît. Hemû tişte Xwedayê xiste bin îradet xwe. Bes çi gotê? Gote wekî tu şolê xwe xilas bûyî dest bi taetê min bike. Min binase. Yek me jî hey dê çin tawleke, dê çin domîneke heta spêdê be zikrê Xuda ka? Zane? Fikra te lalı Xudayê bî tebarek ve teala. Wî çoy na bîstanê xwe bêje ya Rabbi Xuda tu bereketê bide. Ew zikrê Xuda ye. Bi kîmyayê tu tawê alemê pê dikuji. Ew zikrê Xuda niye. Bi bereketê selamu aleykum. Bereket ew ê bêje ya Rabbi Xuda tu bereketê ba ez xuya mandî İlâ rabbike fargab. Fargab çi ye? Her tiştekî ku tu dikey tu rêka Xudayê tebarek ve teala de. Ne bo min bike, ne bo dayika xwe bike, ne bo bavê xwe, ne bo şêx filan e, ne bo axa filan e, ne bo serok filan e. Bo Xwedayê bike. Çunkî rojekê tu dê çi ove destê Xwedê. Ez dê çima ove destê Xwedê. Kes hawara me nake. Wellahî we bîllahî we tillahî tu qebrê de em tunê bî. Ne axayê me, ne şêxê me, ne melayê me dê nik me bî. Em û emelê xwe. Ve Xwedayê Tebareke ve Teala gote Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî li şola xwe xilas bû ya Muhammed îsteqîm rast raweste ve paşî jî min her emelekî tu dikey bo min bike. Xwe li heramê biparêze. Elhamdülillah ve şükür. Ve men a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka. Her kes li zikrê min gafil bî jiyana wî jiyanekî zor a dijî. Çîrok zor min ê dî. Yek li wan, yek li nexweşêt min. Navê naxwazim bêjim li Ustralya. Xanî kirî bi 8 milyon dolar. Bes kiçekî heye. Em dawet kirî. Paşo çend roja li ser lêwa behrê xoştirîn cêr dinyayê. Jina telefon kir got dostê te ew xwe re Baba malê dinyayê te yê heye. Ciwantirîn jinê heye. Kiçekî ciwanê heye muhterem. Sihetekî baş. Axir te bo xwe kuşt. Zanin jina wê min gote çi dihat xwe dist pêde ço piyasê kir. Benikek tê kir berika xwe da. Rasta ço li hedîqê pêş mala me lorê xwe da. Fe inne lehu meîşeten zinka. Malê we, jina we, jiyana we, baştirîn seyarê dinyayê çiçek teklîf we nake. Bes çunkî zikrê Xwedê te re dane. Eger tu bixwaze xoşî xoşbextî te hebî di dinyayê, zikrê Xwedayê bike. Xwedayê bîne bîra xwe. Berê xwe bidê Nebî Yûnis aleyhî selatû weselam. Xwedayê tebareke ve teala Nebî Yûnis hinarbû ehlê Muslê. Nebî Yûnis çend nesîheta ehlê Muslê kir, rojekê lê bêzar bû got, Ya Rebbil Alemîn, ez na. Gotiye te here ehlê Muslê. Ewan nesîhet ke, got ya Rebî bi min nake. Sê çar cara Xwedayê gaz kirê ew hat ço. Ço li rêkê siwarî keştiyê bû daste Filistînê. He ew siwar bû ge xelkê dî, keştî bilind û neyê bû dixwast xerq bî. Xelkê hemiya got ew keştiyê barê wê giran e. Tiştê xwe hema hatine tavêtin. Bila barê wê sûd bî. Hêşta her keştî wez'ê wê nehate gorîn belemê. He holê bilind û newî dibû. Hesta Gotin wila ê dê hindek nefere barî. Sto dê xwe hawînê dê qur'eykê nawa dê nivîsîn nawê kê hate derê dê wi hawînet awê de. Heft cara hindek dibêjin neh cara nav kêşî kir he nawê Nebî Yûnis e hat. Gotin ew pêxemberê Xuda dê stoyê hawîne awê. Nebî Yûnis got ez zanim mişkîla min çi ye. Min gudarê Xuda nekir. Çend cara tu gudarê Xuda nakî? Çend li hin got, ewa sê çar cim'eyan got cim'e nekirine. Li tu were tu li be heywanê li çiyayê pişta berbizîne, ya li hornê, ya li jûjîlê, tu şiwanê cim'e li ser te niye? Ma tu rojekê naçêne Xwedayê Tebarek ve Teala? Ewwel ma yuhasibu bihil abdu yewmel qiyame es-salatul mektube. Ewwel tişt Xweda dê muhaseba te ke nimêja te ye. Men gabe telate cuma kutibe minel munafiqîn. Her kesê cuma texîr bî li jiyana xwe neçûbîtin bi munafiq dihê binivîsin. Lêre me got xutba cuma nivêja cuma li ser jinikê niye, li ser biçûkê pêr pêş balix bî li ser niye, li ser li ser nexweşê niye, eger hewa sar bû li ser te niye, eger tu li seferê li ser te niye. Dê çêna bo eydê ez çûme nav hindek zoma. Wela ya şêx melayê gotin semenîye zeme sê çar mangayê lêre ne. Dê baş e sê çar manga jî dê çê warekî dî ser te nîye. Kewate tu melaket in wê ji ser te lazim nîne. Çunkî tu her sê mangayê cihekê tu. Wellahî niwêj weto ser te wacib e. Niwêja cim'ê weto ser te wacib e her wek ku ew roja ez dibînim. Zane? Berber hindê jiyana xwe nedene bi vadiyekî mast bi heşta xwe. Birayê Pêşmerge li Rebî'eyê tu ya birayê Heres Hudûd tu lêre duê Rebî'eyê lê şê neferekî bihê bila du nefer bimîne ew ê dî heqê wan hebê li mizgeftê nimêjê bikin. Eger nimêja cim'ê ke nekir, tu gewir nanê nexwe. Ewa minafiq e. Hesab qewlê Xuda û Pêxember e. Innemel munafiqûne fi dirkil esfeli minen nar. Ewe ewe tu nimêja cim'e hemû şolek heram e. Hemû şolek li wir heram e. Tu şiwanî heywanê xwe saetekî zûtir bîne we were mizgefta xwe. Ma Xwedê dê bereketê ha bide. Birayê min. Wellahî wellahî zelamek kate mizgeftê rojekê gote min ya şekar çek mizgeft nimêja xwe dirêj ke xwe tê xwe min got ax bo tu hemza dê were bêje. Tu dixwazî îsfadê bikem bawer ke rêka 150 kîlometre est. Teqrîben êre bo Hewlêrê. Ewe ya ku xwe û aîla xwe li agirê cehennemê necat bide. 150 kîlometre jê çi dere. Birayê min yanî xwe hişyar bine birayê min. Bi xwe heywanê te gete nayê te qedir. Bi xwe jin û piçikê te gete nayêne qedir. Pê mesela Nebî Yûnis bila min got texîr nekem. Berê xwe dê Nebî Yûnis hesta xwe hayê te behrê de. Nebî Yûnis wekî xwe hayê te behrê de Xudayê Tebarek ve Teala hût hinar Xwe deyê xwe hayê te Nebî Yûnis e tune kir. Nebî Yûnis ewe car li wan wer li wereyê mirin. Paşî gor xwe kirê ne pir esêrî me. Devê hûti û têl niye, xorfa nostinê niye. Zane oksîcîn li kî we hîna, xarin li kî we hîna, aw li kî we hîna. Ewe ewe ya qudreta Rabbil Alemîn. Xuda dê rizqê te de te heta zikê hûtî jî dabe. Xuda dê awa te de heta zikê hûtî dabe, bes dînê xwe bi xiyar û tematê xwe nede. Dînê xwe bi ticareta xwe nede. Dînê xwe bi şola xwe nede. Eger tu nehatiye nivêja cim'e tu îbadetê ew şolê ku tê li ber. Wezerul bey' roja nivêja bes wextê nivêja cim'e Xuda dibêjî hemû kirîn û firoşinek hemû îşek heram e. Tu hesta Xudayê Tebareke ve Teala çi got? Behsê Nebî Yûnis e. Got kane fi zulumat. Bêjin Xuda dibêje ne got tu tarîkayê de tu tarîkayiya da be. Îca ulemayê tefsîra wê ayetê dike dibêjî tarîkayiya şevê, tarîkayiya nav zikê hûti, tarîkayiya binê behrê. Kane fî zulumat, xelkî ne. Nebî Yûnisê rasta min xelet kir peyamberê Xuda tebareke teala rast tewbeyekî dike. Hesta dest bi zikr kir. La ilahe illa ente subhaneke innî kuntu minez-zalimin. Allah ew duaya hemû misilmanek dê bike. Wellahî nexweşê bo te hat eke zerra îmanê di qelbê te de hebî ku wê duaya bikê Xuda dê nexweşiya te bide û te kete xweşî. Çunkî ve kedalike nuneccîl mu'minîn. Xudayê got her wesa çito me Nebî Yûnis li xemê xilas kir dê însanê mu'min li xemê xilas be. Wellahî tu nêja cim'e nekeyî tu mu'min nî. Tu ranebî wa nêja spêdê tu mu'min nî. Wellahî eceben li emrî mu'min wexte li destê ew miletey mirov şêr bî bew Xudayê. Wellahî wexte destên got şêr be. Wexte ew welatê bon got cêbê xwe. Spêdê ez ê hatiye mizgewtê ya Rebbil Alemîn muezzin û yekî diyê lêre bû. Ewa zulm niye. Hing li Xwedê natirsiyên. Hing nizanin mimkîn e ew şo ew axir roj bî ciyana we de. Hing got guh li bangiyê nayne mala Xwedê. Mala te li mala Xwedê muhteremtir e. Mala te li mala Xwedê şirîntir e. Mala te li mala Xwedê berekettir e niwêj tê de. Mexsûs niwêja te. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê efdalu salati indallah salatu cum'a. Salatu fecri cum'a fi cema'a. Azamettirîn niwêj nik Xuday du rik'etên niwêja spêdê li mizgewtê cema'a. Wellahî bo Xudayê ew wext dê biçima trombêla xwe siwar kem bêjim paşa li welatekî. Ew çi li hat bira? Du nefer li mizgewtê, 20 malê misilmana dorûbera mizgewtê. Li axir kure dê çi cewaba Xudayê dê wesifayê? Dê çi cewab eger ew şo tu mirî, ew şo kî te çavê xwe kirine we. Ah! Paşê çend saeta dê çavê xwe qebirkê we. Dê çi cewaba Rebbil Alemîn dê? Bêne wesa mesela Nebî Yunus wextê min dikir. Ve Nebî Yunus hesta got La ilahe illa ente. Subhaneke înnî kuntu minez-zalimin. Hîç xwedayek nîye bes qe tu nebe. Min zulm li xwe kir ya Rabbel Alemin. Îca her cihekî zikrê Xwedê lê tête kirin, melaket tên dirûnê. Loke xutbe ye heta xutbe dirûnê xilas dibît. Ew cihê xalî jî êre tejî melaketê di Xwedayê ne. Bi fikir neke nik te cihekî xalî ye. Melaket dê hindê gor xwe dene zikrê, paşê dê çin dê duaya bo ehlê mizgewtê ehlê zikir ke nik Rabbel Alemin. Hesta berê xwe danê dengawiyê li nav behrê da tê. Hesta çûnê got ya Rabbel Alemin melaketa ewe denga Nebî Yûnisê niye? Gotin belê. Got ya Rabbel Alemin em melaketê te ye em hatîne ricayê te bikê wê carê Nebî Yûnis ava. Allah melaketê dê dê mine mehamî te nik Rabbel Alemin bes tu pîçek îmanê be. Kedalike nuneccîl mu'minîn. Nebî Yûnis me xilas kir we însanê îmandar jî dê xilas bike. Însanê îmandar re tevî ew resmê dê li mizgewtê be. Însanê îmandar ew ê ku niwêjekî we emden neçî. Wellahî niwêja te emden biçî ku tu bimire tu bi kafirî bimire. Heseb îman Quran û hedîs. Belge me yekî nayê pêş de. Fe Xwedayê Tebareke ve Teala got, Festecibna leh ve neceynahu minel gham. Çi got? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Xwedayê got, Me Nebî Yûnis, me cuhava zikrê Nebî Yûnis dawa. Ez ti gaziya Nebî Yûnis çûm û min Nebî Yûnis li ghemê xilas kir. Çi madî bî, çi ya sihetê bî, çi ya her tiştekê bî, hindî wê dinyayê bî. Wê bizane rehma Xwedê li wê dinyayê mezintir e. Ne tenik kesekê, şolekî zalimin heye, ewe der her nik Rebbil Alemin bijare bi Xuda dês me nik filanê dilê bo min nerm kire û şola min bo min cê bînî. Ewe der ne tenik dixtor e. Pêşi ku dibix cê nik dixtorekî, here nik ewê dixtorê dixtor e. Ya Rebbil Alemin dês me nik ew dixtorey, Ya Rebbi Xuda tu dermanê û bo min kê şifa. Îca Xwedayê çi got? Lew lem yekun minel musebbihîne lelebise fî betnihî îlâ yewmin yeb'ethûn. Got eger Nebî Yûnis zikrê min nekiriba di nav zikê hûti de, da zikê hûti de hêl ma heta roja qiyametê. Heta roja qiyametê. Tu jî zikrê Xwedê neke, ez jî bila nekem, em dê di xemê xwe de mînin heta roja mirinê. Dê wê xemê jî beyne bin erdê. Birayê min, Xwedê li me nêzîk e, Xwedê Rehman û Rehîm e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî, Xweda şermê dike te we li ebdekê eger her du destê xwe bilind kirin, tiştek lê daxwaz kir Xweda nede. Bes xwe nade te însanê îmandar. Tu heta nûke hezar cim'ê te yê çû tobe te nekirî, te negot ya Rabbil Alemin heta nûke cim'ê min ê çû min tobe min qebûl kir. Xilas. Cim'a te çû, nimêja te çû, tobeyekî tu bike birayê min. Da bigere yana heleqa îmanê da. Fe îca Xwedayê Tebarek ve Teala emek hûti kir got were derê. Hate derê, hate derê, devê xwe kiriya Nebî Yûnis hate derê û bila qisa û du deqe gongo xilas kem, hate derê mêşa pê were. Çunkî hindî nav zikê hûti da şev û roj bê tu biçî, zîkê tu hemû diryabû, çermê û jî çûbû. Hindî li zikê hûti Li hêzkê zikê xwe te dixuşiyê. Zane? Ve li ber hindê zikê zikê xwe te hate derê mêşa pêwer kir. Mêşa pêwer kir, Xwedayê Tebareke ve Teala şeceret yeqtîn qundik çand qundikê pelkê pê mezin bû û te li ser hate pêwer. Mê ewê qundikê ev hemû li min zira baş dizanî ewê pêwene kuskiriyê pêwene mêş neşê nêzîkî nesê se qundikê. Xwe ço bin wêrê da heta bedenê û çê biwe paşê hesta ço gerawa Neynewa. Tobe kir û ço ehlê Neynewa hemû tobeyê kirîne. Got ê min bo tobe kirin. Bo bûne bisilman. Gotin paşê te ewr hatin ewrê reş. Em tirsiyan xezeba Xwedê ser me da bêt. Me tobe kir pêş ku xezeb bête ser me. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه يا سائر المؤمنين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على المرسلين والعاقبة للمتقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ez gunahatiya wî dikim. Destpêk we bila ew tobe çêkê. Bêjin ya Rebbil Alemîn min tobe paşa. Min ji xwe nadohînim bo xatir malê dinyayê. Toba xwe nadohînim bo xatir malê dinyayê. Her xeletek min kiribî Xweda tu min wê bera bikî. Diya min bêjin Estexfirullahil Azîm we etûbû îleyh. Estexfirullahil Azîm we etûbû îleyh. Estexfirullahil Azîm we etûbû îleyh. Çimkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî, Kullu benî Adem xeta, xeyrul xetaîne tewabûn. Hemû benî Ademe xeleta dikin. Baştirîn ew ê ku xeleta kin, tobeyê bikin. Tamam? Beyna te û beyna Xwedayê tobe hîç ferqê tune. İnşallah rojê dîsa hindê jî biaxivin. Bes ew roj peyama me heye, roja heyret me ye û hinde û hemû vê bêtî. Rastî cahilekî bûye, min dizanî. Ez hindî der bavê got hejin got nakim. Çimkî hetmen ez ê hejin bikim. Ez ê bêre mescidê wisa xarê bikim yan jê bikim. Der der bavê min got got hejin jî bikim. Bes wellahî min zor xweş dît. Li ber hindî min pê xweş e şola baş e min got. Êre mala Xwedê ye. Ez vê pirsiyarê de min gotin te cewaba min dilê xwe da te. Ev eger tu biçiye lew bêde mala ka wahîd e. Tu ew şetrok û ew têpsî mêpsî dê bêre ku dê mala wê zêde ku hêdî wa ya na. Nahêdî wa taban. Çimkî carekî dî dê bêje te nehêle mala. Bes tu têya mala Xuda ye. Mala Rebbil Alemîn. Ew têpsiyê ku lêre dixwe ya ew kêka ku dixwe ku pazarê cê tê ba Xuda heram e. Ma mane niye em bêne mizgefê êvarê xwe lê were mizgeftê birûnin îhtirama mala Xwedayê bigirin. Bes heqê hingo niye mizgef û pîs ke. Heqê hingo niye Xwedê dê jiyana te pîs ke. Xwedê dê xemê de te te. Xwedê nahêlî tu li medresê nacih bibe. Kes xizmetkarê bavê kesê niye bê mizgeftê. Hikûmetê çi xizmetçî lêre denayne pare ku boy mizgeftê şor ke. Kesê dêre bo xêre dayk bavê xwe şor ke. Yek saet dê dê hokenê dê hokenê dê xwe şilêne dê pêz wê ez wê umrey dê zirrê ku bo xwe peyda. Şerm şer e, rastî şer e, mirov mala xwe pê pîs dike. Ez hîwadar im ji bo ezîzên min xoştêriyê bike. Min gelek xoş tê, Xuda zane. Li ber hingê têne mizgewtê şeva bo Xwedê rûnê bi îhtiram rûnê, Ngo kêke piçek jî hîna zixû tiştêke xwe bena têne xatira xwe. Ya Rebî Xuda tu xatira te de azameta xwe. Desto Nebî Yûnis ji we xem û naxweşiya hergê Xuda Xuda re min jî duaya naxweşiya Xuda ya Rebî Xuda. Ya Rebî Xuda eger her wextekî nimêjekî me ya cum'eyekî me çêbû Xuda tu tê xatira te de azameta xwe me hemî afû ke ya Rebî Alemîn me peşîman î. Ya Rebî Xuda ya ew ê qereke tu qerê bo tê ya. Ya Rebî Xuda ew ê piçûk nebe tu piçûk hatî. Ya Rebî Xuda ew piçûkê û salih nebe piçûkê û salih ya Rebî. Ya Rebî Xuda ew ê nexweş e ya nexweşeke ya bi xatira gewre azameta xwe berî ez lêre bême xwarê Xuda tu şîfaya bide. Ya Rebî Xuda tu îmanê dêya min da. Ya Rebî Xuda tu ruha me çiya nekêşe ew ê lêre û ew ê lêre jî nîne heta tu tu me razî nebî ya Rebî Alemîn. Ya Rebî Xuda me hejar car tobe me xwe hate bextê te Xuda tu rehma xwe bî me te. Tu li gunahê miriyê me miriyê me musulmana xwe bike. Innallaha ve melaiketehu yusalluna alen nebî ya eyyuhellezîne amenu sallu aleyhi ve sellimu teslîma ve ahsinu salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alel salah, hayy alel felah. Kâmeti salat, kâmeti salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Emir dike. Ez dibim, ez dibim. İnşallah Xwedê me bike te xizmetkarê te beheştê Xwedê.